Ar becá-becí báiyain de aros gorér Kukulingáre dóribolla. Kukulingáre dóritti, mor báiyain. Kukulingáre dóitti. Kemor mazé zeduggún zulúm goráiye, zeduggún manúic maraiyé, haçaiyé, dóraiyé, maiyafuaindóre zulúm goráiye, cúna cáñdi hári loiyé, jan loiyé, híin dóra faiti ki gorá foribó? Kukulinge ziyán Allaré dó dhora no foribó, thal thal zonoda sára, monoda sára, duniyaré dhora no foribó, kissúre dhora no foribó. E kiyé 50 zon, 100 zon, 200 zon boni boni kiyé bók bók suri mari mari felo, kiyé gat kuró, kiyé golai do, zonoda kofon kessú diya no foribó hoiyé dé. Kilíf yián cébainir hañsé foóñsa foribó. Buijjó né báiyain? Kilíf yián cébainir hañsé foóñsa foribó. Zibá híinor zimmadar asé, híbar hañsé oinno kiyé dó fúna bangóri hítararé foóñsa foribó. Allaré dhora no foribó hoiyé dé, híin bekkún buzái diya foribó. Toi baade híte hon zagat asé dé híin zaiyaré híttunor mazé tará dóribo dé. Hotá híin fúniyaré. Hotá híin ki ki hoódde hítara no buzíle oinno maincóttu buzái diya foribó. Buijjó né báiyain? Kukulingáre héndilla gorí dóri faribá dé. Hítar kilíf yián detail loi za foribó tarár héçe. Ziyán VDP te hoiyé hotá híin. Mor báiyain, mui e hotágan aros gorómor Bangladecór báiyain, ar Rohingya báiyain, ar midiya saade Maábur Minar bái, tuáñrar hañsé mui e hotán aros goróm. Kukulinge edin Allaré yó dhora no foribó hoiyé dé kilíf yián. Duniyaré dhora no foribó, honíkkáre dhora no foribó. Añára Bangladecór hókumotoré kini félaiyí. Íte hotá híin hoiyé. Añára Bangladecór hókumotoré kini félaiyí, tuáñrattú hókumotoré dhora no foribó. Añára hókumot loi uggúa hókumotoré kini félaiyí. Tuáñrattú hotá híin loi zai cébainir hañsé loi za foribó. Loi zaiyaré kilíf yián fúna foribó. Fúnai tará no buzódde óile tuáñrattún buzái diya foribó. Kukulinga héttunor mazé hon zagat asé dé, héttunor mazé taráttu dóitto mone hoilé héttunot dóribo dé. Hotá buijjó né mor báiyain ókkol? Yián gorí faro né só. Guijjali itiya. Arkanor Rohingyar uore edún zulúm goráiye dé, Mok loi ettefak ói, ikká ói, ikká ói, baade Bangladecór uore yó sudda. Ar híyar baade ekkán ham, boóut din baade dilgán cánti ór. Boóut din fore, boóut bosór baade dilgánoré ettiman di farir. Bangladecór zobinor mazé, kemor mazé armi giyé diya, cébaini giyé dé, yían loi. Buijjó né báiyain? E gunda cándal iínoré becá-becí hoiyí dé asé. Fura duniyair mazé ki hókkor manúic beci, ki munafek beci. E munafekoré héndilla gorí dé buzáiyi. Munafek ki deri thifi fare, ki deri thifi no fare. Tuáñrar uore eddin aibó bari matá façe fán. Tuáñrar tíaibálla sáñra dó no faibá honíkka. Hén hoiyí dé becá-beci guzoijjé dé asé dé. Ekzon, iya basi faron né? Hókumotottú manúic hái fare, hí hoddin tuáñrare kéla saiyé dé. Bangladecór fulice fiçe de íba aijjó de tuáñrare girá girá no fiçe. Ítara oinno mikkátti no mare. Zedún girá asé, Bangladecór fulicor fiça, añára cúddor suké sai aiccí de. Cóntara cuain dóijje de. Buijjó né? Bangladec zobinot accílam de, Saudi Arabot ek cómot accílam de yá. Sáda girá girá baijjebo de, zedún girá asé edúnottú. Tuáñrare de aijjó girár fiça íba no de. Bangladecór fulicor fiça bicí hóraf. Buijjó né? Indu buro óile girá girá baijjá de hoódde, dairek héndilla baijjá de Bangladecór fulice. Aijjó de inoré dóijje hoódde, inoré de girá girá no baijjar. Funtun lal gorí félaiye, mari guzora fara aijjó girá girá de no der. Girá girá dibo de híbar mazé ekbar imá mussá zaiboi. Ottó no yá. Ó suru dhaháit ókkol, yá ottó né? Tuáñra basi faribá? Bangladecór zobinor mazé suru dhaháit ar táito no dibo. Na tarár decóitta, na oinno decóitta. Cóntarac ar táito no dibo Bangladecór zobinot. Hín maincóttun age deká foré honó ham. Honó ham ekkán goittí muúmikkáre báfiyaré goré dé, maincé fissá guduri giyé dé yíanoré báfe dé no. Muúmikká ki aibó dé yíanoré báfa foribó. Tor sílsila motin muúmikká ki ham zaibó dé yíanoré báfi goré dé maincé. Yá tuáñra basi no faribá, incállah dua. Maa boinoré zulúm goijjó dé, hín dhaháiti goijjó dé, sur goijjó dé, bái, gom gom báiye mari félaiyé dé, ziyólot gólai, hínor bodola beggún to céba nilóibo tuáñrattún. Tuáñra hín sai táikko, sur dhaháit ókkol. Ar Rohingyar bútore elómdar asé? Niyan hoó. Rohingyar bútore ki dini elómdar, ki duniyabi elómdar asé né? Ar báiyain, dini elómdar nái Rohingyar bútore, duniyabi elómdar nái. Mor báiyain, buijjó né? Rohingyattu moulovi ókkol asé, mui de no dekóm asé de yían. Háfes fuain asé, yían ode no, háfes fuain asé de yían ode no dekóm. Buijjó né báiyain? Ar Rohingyattún duniyabi elóm foijjá siyasitdar asé? Nái. Mor báiyain, táito bóli Arkan hári no zaito goi. Táito bóli maa bóinaine zulúm no háito. Rohingyattu elómdar nái. Mor báiyain, buijjó né? Rohingyattu elómdar nái. Elómdar duniyair mazé haré hoó? Ze zobinolla, ze maa bóinolla, cirik Allalla, nizor din basaibólla, nizor iman basaibólla, maa bóinor ijjot basaibólla, ze jan di félaibo, ze manúic íbaye jan di félibo, ze decóre sibit óri táibo, decólla bóli, dec hoiyére, decór bútore jan di félibo, manúic íba óiye de elómdar. Buijjó né báiyain? Íba óiye de elómdar. Añára Rohingyar bútore asé, na dini elómdar asé, na duniyabi elómdar asé. Asé, koum bese de híba foijjé de. Dec fana gore de hín foijjé de. Hórat kuñzé de híba foijjé de. Foriyattu áttane de híba kuijjé de, foijjé de. Buijjó né báiyain? Dece bicé de zai de hórat kuñzé de, héndilla elómdar asé de, dini mikkár bútore. Duniyabi elómdar to, akérator elómot to. Hín asé de añárattu, elómdar haré hoó de, elóm kiyór zoriya elómoré dam di fare de, kiyór zoriya elómoré sóoli fare de, kiyór zoriya elóm híyanor dam táke de, elómor ham ki goillé táke de, híyan añárár koumor bútore nái. Soóna hattú asé, honíkkottú nái. Ziín Arkanor zobinor mazé uggúa hókkor jomaat asé, íba bañl óileyo, íba moulovi óileyo, mastor óileyo, bañl óileyo, awam óileyo, mor báiyain, hé uggúa asé de. Aijja fura koum bekkún mili híbaré dóngco goittó saiyé dé, dóngco gorí no fare dé deikkó né? Dhoilla bodhoilla decór sáñt loiyé, dhoilla bodhoilla tonzimor sáñt loiyé, fura Bormaiyó kulahale ducmon, nizor Rohingyar bútore bekkún ducmon. Híbaré dóngco gorí faijjé né? Kiyólla? Íba elómdar dé hétolla, híbar bútore bekkún asé dé hétolla. Allaye hétolla híbar fúañti asé dé hétolla, híbar kuna borabor kessú lori no farer, híbar doulot ola ódde baade híbar ikkini híbar hóti noór. Fura Rohingya kulahale hóti ór, doulot ó sári zargói, jan ó sári zargói, bekkún sári zargói. Kiyólla? Híbar bisáli ducmoni lagi táikke dé hétolla. Híbaré hótom goríbolla saidde hétolla, hétolla Allaye fura Rohingyar doulot céc, tor jan ó céc, tor yó céc. Aññí híbar fúañti así, sai hone ki gorí faribá dé? Hone Allaye hoódde, honikka eçé kun borabor kessú gorí no faribá. Híbattú zeto oto doulot baribó dé. Tuáñra híballa zeto ducmoni goríba goró, doulot híbattú baribó, aññí tuáñraré loi zaiyum boi. Tuáñraré fokir bana felaiyum. Óine no soó na? Mor báiyain, óine no soó. Zendilla doulotín Amir sábe hoiyé, tottú loi toré maijjum hoiyé dé. Honíkkottú añára hórat no loiyum, baár decóttu yó modot no loiyum, honíkkottú modot no loiyum. Zará tiyar loi taré maijjum dé. Torgín tottú loi maijjum dé. Hén hoi, óine no soó na? Beggún óine no soó na hotá báiyain hín? Hín ki mica hotá? Hín borabor foódde no né, mor báiyain? Hín borabor foónne? Allaye borabor dedde no né hotá hín, Amir sábe ziín hoiyé hín. Hétolla hoóidde híbar kun borabor hóti gorí no faribá, nizor jan ó zaiboi, nizor doulot ó zaiboi, nizor cómpoti honíkka tíyaibolla sáñre no faibá, zar far fiça hon, zar far lati hon, zar tar feçor háiddo bonon, zar tar adár bonon. Ruáingga zat Allaye hé durot tákka loi zaibogói. Zetodin ARSA zomatoré hoóñri no de gorér goi, fura Ruáingga ki decór bútore ki decór baáre. Ó ARSA, Jamaat Al Yakin, ó Allar oli, ó Allar jamaat, ó Rohingyar maa baf ókkol, Arkanor girós ókkol, ó imandar musolman, ó Allar jamaat, Allar meheman, ó jihadir mujahid ókkol, hén hoiyaré, Allar rastat jan doiya ókkol, hén hoiyaré íbaré zettudin engorí maincé ezzon ezzon ata mari sibi dóre de, héndilla gorí sibi no dóre gorí fura Rohingya zai, ettudin Rohingya endilla furaibó de baade doulot ó céc, jan ó céc, bekkún céc. Furat, furat rakibó de Allaye. Zetudin íbaré sibi no dóre hétodin. Íbaré zai sibi dóille goi héndilla gorí, toi baade hétturot tíyai faribó de Rohingya. Buijjó né báiyain? Noóile eçé tíyoni nái ar. Honíkkolla honíkkottú afsús goríbattú nái, honíkkolla honíkkottú sinta goríbattú nái. Bekkún héndilla táibo de. Kiyólla zar doulotte sibi dóri boi accíl de decót, ya Bangladec taré maze maze giyé né, fúrai giyé né, dhahaite fúrai giyé né, ódode búte hár ferta hamar, híba ari. Giyé né, báfo goiya. Ek kuna bor, ek tirac faní no dode, morissore didúa bát no dode, farar hañsé aitó no dode, mura bútottú ekká gorí thon sai aitó no dode, taráttu gangot fori táa foijjé sádar zoñlor bútore. Híyanolla Allaye hín bordac no goré. Mujahid loi larái doron mani jahannam loiyaré thíkana. Buijjó né? Jahannam loi thana, thana diya. Mujahid hoó de íba oin. Oinor tara íba. Allar torfottún diyé de íba kiyóre né? Íba oin zoli dongói. Ítara jonnot loiyaré thana táibo né? Tuáñra ziín híbar fisali fori tákiba, híbar loi giya goríba, híbaré dei no fariba, híbaré jahannam loiyaré thana diya manúic hín. Buijjó né bái? Jahannamot thana di roiyé de, fura Rohingya. No buzó? Mujahid hoó de íba Allar meheman de, Allar ham gorédde, tará Allar dorbaror mazé tará jonnot loiyaré thana diya. Fura Rohingya íbar ducmon de, íba fura Rohingyattu íbar ducmon de, jahannam loi thana diya. Hétolla Allaye duniyar uore jahannamor noona dedde, ek thukura dedde hín. Buijjó né báiyain? Hoiyé de no ni, agor murubbi ókkol larái tarái hoó de hín jahannamor ek thukura hoiyé de no ni. Rohingyattu íba ói giyói de no ni. E Rohingyar bútore dini elóm foijjá moulovi sáb ókkol asé né ki añárattu? Zindikit uddú nái. Cótomma noóile fañs, gura lakomma fañs zon táibo de. Hín de moulovi de no. Mouloir ham gorér né? Elómor ham gorér né? Mastoror ham gorér né? Búte hamar ferete hár. Búte hamar ferete hár hoó de hín Ruáingga ari. Hotá buijjó né báiyain? Hín añára Ruáingga ari. Búte de gúraban duk gorír, feretoré hábai felir. Thiañ, foicá, cúna, cañdi, doulot, nizor jan óite, nizor rokto óite, gussó óite, hábai diba honnúa Ruáingga. Búte duk gúraban duk gorí. Añára Ruáinggar dóilla obuz manúic. Buijjó né báiyain? Añára Ruáinggar dóilla obuz manúic fura duniyait uddú nái. No buzó? Ruáinggattú doulot asé hoçé? Lombor 1 or mazé Arkanor zobinot táite nizor tháiren sakaát accíl, yían loi félaiye. Yá báca boni giyói. Ruáingga tháiren sakaát hári loiyé dé yá ki boinné, báca boni giyói. Baade yían loi faijjé mottor jinosaid ó cúru gorí diyé. Baade jan ó loi félaiye, górbari yó céc, fura di zaga zobin, doulot, sombotti, mal sombotti beggún céc. Yar baade cúna cañdi, nizor jan, iín beggún céc. Mane, iín sóng gorí hoilé dé yíanor mazé honó hok foraiyó diya noforibó, yían honó micáiyo noóibo hotá. Kiyólla? Zulúm gorédde dé añáráre dec yíanor mazé 1942 or agottú lóti gorér falla zulúm. Mog Bormar zalem ókkolé híyalotí gorér zulúm. Toi foijjonto Ruáingga hoó dé híba Mogor fuñda fuain boni táke. Óine, tháiren sakaát hári loiyé dé híya Ruáinggattú híya demak ola, siyasi ola, elómdar ola accíl hoódde noné. Híya buzá nofoittó. Buijjé né no buzé? Ódode Mogor huda fuain boni roiyé. Báca boni giyói de híyan muúntu no ané. Ódode híyan fisóttu rakí diyé. Toi dhoilla bodhoilla zulúm híyan dilóttu ói aiccé, bácaye bana félaiyé, ói aiccé, gulamó boni giyói, sairó mikkár máde. Tóile iín Allaye mor báiyain, Rohingya koumine no buzédde hétolla duniyair zulúm, nái de címa sára zulúm hái féledde no buzédde hétolla Allaye akériyottót buzíbolla ham yíanoré aníyaré muúntu diíl diya. Uggúa hók jamaat. Buijjó né? Toi fúnjotto hók jamaatoré no siníyaré híbaré honíkka deéi no fariyaré, híbaré sóbut no goríyaré, híbaré bát faní no di, híbaré thiañ foicá no di, bekkún híba no boni, híbaré fuain no di, baade híbaré oforát gorí, ettirác faní no di, moris sura di duwá bát no di, farar hañsé aitó no di, endilla gorí soille de, hétolla Rohingyar doulot hoó de híin búte hamar ferote hádde. Híin honnódin honíkkolla aros goríbar tío nái, honíkkoré honíkkottú buzáibar tío nái, assús goríbar tó thaimó nái. Kiyólla hoi faro né báiyain? Doulotó dhála foredde hoçé, roktoyó dhála foredde hoçé, nizor janó dhála foredde hoçé, híyan suké no dekédde. Allaye dehái di baade eddó muúntu aní lamai di baade eddó tarár gaar uore dháli di baade eddó zehénot, demakot, akolot, sukór nozorot, bekkún hanot, bekkún dháli di baade eddó no dekédde hétolla Allaye Rohingyar doulot fura duniyaittú loi zargói de. Buijjó né báiyain? Rohingya doulot hoó de híin héndilla búte hamaibó, ferote háfan héndilla. Rohingya thiañ foicá bekkún doulot sombotti bekkún zaiboi de, héndilla zaiboi de. Decó céc, Rohingyayó céc, bekkún céc, doulotó céc. Iín añára Rohingya óilam de héndilla obuz koum, héndilla duniyair máde iman sára koum añára. Buijjó né báiyain? Iman asé de yían imanor dóilla no óto. Buijjó né báiyain? Onorá só, ziyán gorá forer híyan no gorédde hétolla Rohingya doulot Arkanor zobinor máde hodún cúna faiyé, hodún ki faiyé, híin hoódde no né. Toi héntu túra túra diyé né no de híyan oror Allaye deikké híyan honó hoi no faijjúm. Lekin hoó mozin, fúna mozin, deká mozin, híin Allaye falda falda gorédde. Ziyánor dhála fore, híyanor no dháledde, ziyánoré sóbut gorá fore, zaré niki bad diya fore, zaré niki, ze niki, zaré niki manúic íbat bana fore, zaré niki fuain diya fore, nizottú bana fore, híyan no goré de, hétolla Allaye dec bidecót máde asé de híin deikkó né, doulot giyói de ódode. Arkan hondilla, Borma hondilla, Arkan hondilla, híyan hítara rasta híyan foóra gilgói. Uttor doin fuk fosín sair dhák Allaye banai diyé de no né. Sair dhákottú dec bidecót aiccé de doulot ola hodún asé diya, fosín mikká aiccé de eriya, doulot ola óiye de dec bidecót máde. Toi hítarattú tin dhák accíl de. No buzó? Tin dhák sintó de ítara doin, uttor, fosím, fuk, fuk nái tarálla. Fuk mikkátte aiccé de yían dec, híyan nái. Híyan foóra giyói. Taráttu tin dhák accíl de, fuk dhák no accíl. No buzó? Hétolla dec bidecót sombotti zura ailde, doulot zura ailde, górbari zura ailde, híin hoçé giyói, meçi boni giyói. Céc ói giyói. Doulot bekkún héçe dháille de, thiañ foicá hamaiyaré, zeçé dhála fore no dhále de, uán fuk, fuk yían foórai félailde, yían gíra diyé félai, yían dhebal diyé bana gilgói de, yían foórai gilgói de, endilla giyói de. Yíaiyó Arkanor zobinor ziín doulot ola accíl, ziín foicá ola accíl, híin Mok loi, Borma loi gom táikke, kiyólla tará doulot ola foicá ola dua, taráre kessú no goré fán. Taráre foicá di di, foicá di di, tarár loi gom táikke, yá akériyottót máde ekkuare lenda bana félaiye, biddúri dóra félaiye. Za, ze zettú ba ettú lore lor. Óine bái, eé? Uggúa nakíc maincé yó dhahaiti gorí loi féli farer. Óine? Dhoilla bodhoilla tonzimor nam diyó dhahaiti gorí loi féler. Fafilíko zulúm gorí tonzimor baza der. Folana tonzim, dosana tonzim, engoi engoi. Deikkó né? Tuáñra báiyain hálot, e Rohingyar hálot endilla. Endilla obusdar koum, añára Rohingyar dóilla duniyai yiánor mazé ar no táibo. Aijjó de cúru, zulúmor aijjó cúru ya, buijjó né báiyain? Zulúmor cúru. Beci dhoóñr dhoóñr zulúm Rohingyar uore asé aijjó foijjonto. Buijjó né báiyain? Iín honíkkáre honíkkattú ethék goríbar tío noó, honíkkáre honíkkattú dahái dibar thaimó noó. Noó buzó? Nizor gín nizottú daháiya forer, nizor gín nizottú goráiya forer. Toi nokalla dekír yían, nokalla gorír yían. Hétolla Allaye decór bútottu yó céc, baár decót asé de iín ó céc, kula hale céc gorí feledde. Kula hale fokir. Buijjó né? Kula hale fokir banai feledde. Iín añárattú iínoré buzá foredde báiyain. Buijjó né? E há kessú buzér né yían hoi no farir. Ekkán hotá duniyair mazé Rohingya koum hoóde hínottún duniyair mazé insán zati hoóde íbattú Allaye insán zatire bicí kémota diyé Allaye. Duniyair mazé insán zatire kémota no de de ki asé? Ettirín uggúa insán ítare Allaye akol dhemak kula hale diyé de, hé akol dhemak loiyaré hottór luwár thal urali zargói. Hottírin uggúa zuwalottú duniyar e kuna kuna hotá hoi faror. Óine? Allaye hoto dhoilla ham ókkol gorí fare de héndilla insánoré hé duút di felaiyé. Di baadiyó, hé duún buzí baadiyó, kintu nizor hók de híyanot thifi táki faillé, nizor hókkor mazé mal dháli faillé, nizor hókkor mazé jan dháli faillé, nizor hókkoré sibi dóri tái faillé, imanoré mozbut gorí, hítar dhemak híyane has de de. Mone hoilé tui injiniyar ógoi, mone hoilé filing sala ógoi, mone hoilé dosana ógoi, fosana ógoi, híine honó has no dibó ar héçe. Hotá buijjó né báiyain? Nizor zobin nái, nizottú áñçibolla rasta nái, neçibolla cañça nái, bicáibolla zaga nái, manúic ínoré honó has nái héçe ar. Injiniyar bonileyó, filing salaileyó, garí banaileyó, zin banaiyó bano. Nizottú dec táile manúic íba hazot aiyé dé. Híine honó has no dibó. Duniyar dhemak bekkún di baade nizor hókkanor dhemak no de. Nizor deccánor dhemak no de, nizor maa boinor dhemak no de, nizor decór azadir dhemak no de. Nizor dec, nizor imanor dhemak no de, mozbut raké de yíanor. Buijjó né báiyain? Añára Rohingyar zat ibá hérohom. Mor báiyain ókkol, onorá buzó goi sai. Rohingyattú ki asé yá? Galgán asé dé. Galgán loi cirík forannán loi asé dé. Jisimor bútore Allaye zubannán diyé, forannán asé, jannán asé dé, ar kessú nái. Mor báiyain ókkol,